Einen wunderschönen guten Abend wünsch ich euch. Ich seh grad, die Kamera geht net. Ich weiß net so genau, warum. Die hat wieder irgendwie kee Bock oder so. Ja. Rausziehe, wieder rinmache. Einen wunderschönen guten Abend wünsch ich euch. Ich seh grad, die Kamera geht net. Ich weiß net so genau, warum. Die hat wieder irgendwie kee Bock oder so. Aber spielt jetzt auch net so die große Rolle. Ja. Rausziehe, wieder rinmache. So, einen wunderschönen guten Wie gesagt, am Warum? Und die hat wieder irgendwie kee Bock oder so. Aber spielt jetzt auch net so die große Rolle. Wie's weitergeht. Also, ich hab jetzt zum Ende mein Mikrofon ausgetauscht. Nee, mein Mikrofon net, sondern das Audio-Interface hab ich ausgetauscht. Das heißt, zumindest und die hat wieder irgendwie kee Bock oder so. Aber spielt jetzt auch net so die große Rolle. Weitergeht. So, beim letzte Mol simmer quasi, hammer festgestellt, dass mir diese Folge Schadensresistenz. Die Rüstung is, die man bei dem Schwert hier kaufen kann. Deswegen kann ich mir die jetzt net leiste. Aber gut. Okay, schon mal Zeit. Natürlich sein, dass man die irgendwie aufleveln muss, dass die. Ah, und hab ich jetzt hier schon wieder vergesse, mir müsse hier noch ingebe, dass das Trainingspunkte sin. Trainingspunkte. Ich hab so e bissje das Gefühl, dass quasi bestimmte Lautstärke. Ich hab jetzt eingestellt, dass die Tastatureingabe jetzt als Vignette dargestellt worden is, dass es zu lese is. Aber das scheint hier jetzt auch zu lesen. Gegenstände kaufen. Und zwar Rüstung. Teuer. 6, 12, 18, 26. Wenn man jetzt so viel Stunden sozusagen. Was ist das da unten? Was? Bereich 6000. Vielleicht maximal. Ist aus. Lädt die Rüstung jetzt quasi unendlich oft, oder was? Come soon. Preis überleg ich mir das, glaub ich. So, guck mal, sieht man das hier irgendwo? Also die hier, die hat physische Abwehr 36. Paladin, Gargoyle, Reichsführer 27. Kann ich jetzt net unbedingt erkennen, dass das so viel besser wär. Die kann man nicht kaufen. So. Ach, das is jo mol interessant. Guck mol, jetzt geht die Kamera uff emol. Jetzt müsst mer nur noch kläre, wie mer das soundtechnisch noch hinkriege. Wobei ich glaab, ihr könnt mich aa wieder höre. Ich muss nur noch mein Audioausgabegerät nochmol umstelle. Wo hammer das? Hier. So. Is das das Richtige? So, un de Spielesound brauche mer auch noch. Also ich hab ausprobiert, e anneres Audio-Interface, aber ich befürchte halt einfach, dass das USB-Kabel zu lang is. Deswege hat das teilweise so Aussetzer. Jetzt brauch ich nur noch Ton, weil Ton hab ich net. Aber was ich mir jetzt trotzdem net erkläre kann, is, warum dadurch quasi ach die Kamera net funktioniert hat. Weil die hat jetzt mit diesem Audio-Interface eigentlich überhaupt nix zu tun gehat, ne? Hört ihr eigentlich, ja, ihr hört de Spielesound, ne? Nur ich hör den net. Ich würd den aber schon eigentlich ach ganz gern höre, wenn ich ehrlich bin. Weil das wär schon ganz praktisch, wenn ma gege so Boss kämpft, dass ma dann e bissje was hört. Ich weiß aber jetzt grad net so genau, wo ma das einstelle könnt. Lautstärkemixer, Ausgabegerät. Lautsprecher. Weil eigentlich bin ich der Meinung, ich hab hier das Audio-Interface als Ausgabegerät. Eingestellt. Von daher müsst es eigentlich jo passe. Mal gucke, was ma noch im Angebot han. So. Ausgabegerät. Mache ma do druff. Dann vielleicht nochmal zurück auf Focusrite USB. Nee. Naja, gut, is dann egal. Dann spiele ma halt ohne Sound. Also ihr mit und ich ohne. Ich weiß echt jetzt net, wodran das liege könnt. Mit dem Sound. Weil ich hab das hier eingesteckt. Ach, ich schlaf, das is praktisch. Warum hab ich mich jetzt net an das Leuchtfeuer gesetzt? Das wär ja schon praktisch, wenn ich das jetzt anhätte würd für 20 Flakons, ne? Ich weiß es nämlich net so genau. Ja gut, vorne is noch das eine Leuchtfeuer. Einzige, was ich noch ausprobiere könnt, is, wenn ich meine Kopfhörer quasi hinhalte. Ja, das macht genau gar keen Unterschied. Weil die Lautstärke is ach uff 100 %. Könnt halt höchstens sein, dass mer jetzt irgendwie neu starte müsst oder so, weil der, also ich hab ausprobiert von Elgato diesen Wave Link beziehungsweise Wave Link Dock oder wie das heißt. Ne, Elgato XLR Dock, glaub ich. Und da gibt's so Software, wo man sich dann die Soundspure zusammenmixe kann und dann quasi einstelle kann, was wo ausgeliefert werden soll. Und da hab ich jetzt natürlich das so eingestellt, dass das für dieses Wave Link passt, aber das passt jetzt natürlich net mehr auf mein Focusrite Audio Interface. Und da könnt's halt schon sein, dass man da jetzt irgendwie mal neu starten muss, damit er den Wave Link Kram vergisst. Na gut, wenn du hier so jetzt anguckst, dann könnt ich den zuerst mache, bevor ich den hier gut mache. Gut. So, kommt hier noch einer? Ich glaub net, ne? So, jetzt is halt nur die Frage, wie kam ich jetzt zu diesem Wolf? Wie komm ich zu diesem Wolf? Ich meine, ich muss hier irgendwo entlang. Gut, ich bin jetzt relativ stark, eigentlich kann ich auch gegen Kinder, oder? Oh, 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 oh. So viel zum Thema, ich bin relativ stark. Zwei Schläge und ich bin tot, ey. Geh fort. So hammer net gewinnt. Spring mo. Geh doch mo weiter jetzt. Warum kann der net einfach nur über so kleine Kant drüber gehen? Jetzt is aber die nächste Problematik, ich hab keinen Plan, wo ich hier hin muss, um zu diesem Wolf zu kommen. Ah, ich glaub, ich hab aber vielleicht die Idee, was ist denn das? Geht's so vielleicht zu dem Wolf? Komm, wir machen mal Safe Game. Sicher ist sicher. Ach so, jetzt weiß ich ja, was ich vergesse hab. Mein Tool für die Safe Games zu starte, hab ich net angemacht. Das müssen wir jetzt noch nachhole. Wenn ich das jetzt hier irgendwie auf die Schnelle hinbekomme. Das is aber gar net so einfach, weil das Dark Souls is sehr widerspenstig, sich immer wieder schön in de Vordergrund zu katapultieren. So, das hab ich uffm Desktop liegen. Hier hammer's doch. So, jetzt is die Frage, wo mache mer das Save Game hin? Ach komm, das überlege mer uns später. Mir hole es zuerscht mo Rename. Wolf Ses oder Sis, ich kann mir's halt net behalle. Sis, glaub ich. Aber Sis, so heiße doch ach die hier von Star Wars, die Sith Lord, oder? So, fortfahren. Dann hoffe mer mo, dass das hier is, weil dann wär's mit dem Suche nämlich zu Ende. Ja, ich glaub, das is hier. Ja, nein, das is hier. Bin jetzt irgendwie hervorgehüpft. Aber muss ich zuerst einmal hier. Aha. Ich frag mich grad, ob der net vielleicht e bissje agiler. Oh, Alter. Gibt direkt Gas, ne? Ich frag mich grad, ob der net e bissje agiler wär, wenn der kee Schwert hätt. Bleib stehen! Bleib stehen! Stopp! Hey! Jeden Tag, ich hab unter dem gestanden und er tut mich trotzdem mit dem Schwert in seinem Maul treffen. Das is net sehr nachvollziehbar. Tschüss. Tschüss. Geht doch. So, und das Teil brauche mer, damit mer jetzt gleich dort runterspringe kenne zu den vier Könige, oder wie der heißt. Ach, Sif, net Sis, Sif heißt der. Ja, so, alles. Und der nächste Punkt is, hier sind irgendwie noch drei Katze, gegen die mer kämpfe kann. Oh, die Vermutung, was kann der? Verstärkt kritische Angriffe. Das is natürlich auch net verkehrt, ne? Und Abgrund schreiten. Ja, gut, das war's. So. Jetzt wär's trotzdem ganz gut, wenn mer die drei Katze noch findet. Cat 1, 2, 3. Gigantische Katze. Wenn ich jetzt mal ehrlich bin, dieser Sif hier, der war ja deutlich einfacher zu bekämpfen als die normale Gegner vorne. So, große Katze. Große Katze. Denn so große Katz werd mer ja erkenne, wenn mer se sieht, oder? Das sieht aus wie große Katz. So, ey, Großkatz, der. Ah! Nee, doch net zusamme. Hört uff jetzt. Lass mir mal Ruh. Hör uff. Ich will net mit dir spiele. Such dir jemand anderes zum Spiele. Komme die über die Brück? Brauche mer net. Also das is der Weg, den ich eigentlich gang bin. Ich weiß gar net, wie ich ewe jetzt so schnell dorthin gekomme bin. Nein! Bleib doch jetzt mol stehn! Jetzt kommt die anner angehupst, das is net zu glaawe, das Ding. Weg! Wo bin ich gekomme? Ne? Drauße. Die Höhe angekommen. Weit weg, ja, klar. Jetzt spielen sie Nachlauf. Wow, ja genau, Rolle am Arsch. Ach, zwei is doch scheiße. So. Sauge mer zuerscht mol was. Jetzt is nur noch een do. Das muss doch irgendwie jetzt machbar sin, oder? Doch, jetzt mol stehn. Nicht zu fasse. So, geht doch. So. Eins, zwei, drei. So schnell hat mer neun Punkte mehr. So, der läuft. Wo ging's jetzt hier nochmal lang? Sind wir hierher gekommen? So. Nee, do hinne war, glaub ich, de Bosskampf. Ja, dann sind wir hier doch irgendwo hergekommen. So, was geht mit denen? Können die was? Ja, ist überschaubar. Boom, schöner Arschbohrer, geil. Das ist so ganz neue Erfahrung, dass man das Spiel jetzt spielt, ohne was zu hören. Ich hoffe, ihr habt wenigstens den Sound. So, jetzt kann ich mich natürlich wieder verlockt, geil. Das Gute ist, aha! Oh. Mein Herz. Ah, do is der Ausgang. Geil, ich hab ne. Das Gute is, im OBS wird zumindest angezeigt, dass der Ausgang da is. Deswegen geh ich jetzt einfach mal davon aus, dass ihr den Sound habt. Und nur ich laut bin. Warum hat er jetzt Angst, dass er irgendwie ist? Ich hab den doch schon ähnlich mit Flame gehabt. Was geht denn jetzt ab? Hör auf! Hör auf! Hä? Ach so, der anner Depp hat den wiederbelebt. Dann hab ich das doch gemacht. Nee, lauf jetzt. Kann ich hinter den? Ja, jetzt bin ich hinter den. Also wenn mer den so weghaut, dann kann er den annere schon nie wiederbelebe. Wer schießt denn da jetzt noch auf mich? Ich seh hier ehrlich gesagt keinen Vogel. Nee, hör uff. Nein! Ja, an den Zauberheinz hab ich nimmi gedacht. Ich hab den Punkt abgefahren. Weil ich gedacht hab, de Bossgegner is fertig, schwieriger wird's nimmi. Aber ich müsst jo eigentlich mittlerweile wisse, dass bei Dark Souls die Bossgegner teilweise leichter sin als das Fußvolk. Ach, ich könnt mich jetzt wieder ärgern. Eigentlich kann ma das „könnte“ ach streiche. Ich ärger mich jetzt wieder. Hier Soundprobleme behandeln. Ja, geil. Ich bezweifle, dass das so funktioniert, wie ich mir das dann vorstelle, mit diesem Soundprobleme behandeln. Ich hatt aber ach früher immer so anneres Ausgabegerät. Aber hier is nur Focusrite USB Audio, aber das hieß irgendwie anders. Ich weiß net mehr wie, aber es bringt mir nix. Is ja auch net hier in der List zum Auswähle, ne? Ja, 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 ja. Was hier Eingabe. Das kann ma natürlich ach mol umstelle hier. Hat er das jetzt gemacht? Nee, warum net? So, haben wir das auch noch umgestellt. Aber es bringt uns jedenfalls alles nix, weil er sich hier schlicht und ergreifend weigert. Ach, guck mol, das is ja interessant. Jetzt hab ich auf Testen gedrückt, das geht. Kann ma hier vielleicht im Spiel noch was instelle, so soundtechnisch? Kann ich mir aber fast nicht vorstellen. Optionen. PC-Einstellungen. Was ist denn der Unterschied zwischen PC-Einstellungen und Optionen? Cool. Naja, gut. Dann lasse mer de Sif noch emol. Er hat's verdient. Alter. Mach ich doch jetzt mol locker. Halt doch net so. Jetzt mach doch jetzt net immer dene dumme Angriff do. Wenn ma mol ganz ehrlich is, ich will den ja eigentlich gar net kaputt mache, aber ich muss ihn. Der is ja eigentlich sehr goldig, ne? Der wär ja viel eher geeignet, um e bissel mit dem zu kuschele. Aber is halt, wie's is. Das is die knallharte Realität. Mit dem Klappen. Wenn mer jetzt vielleicht mol Save Game mache, nach Sif, nee, Sif. Warum sag ich immer Sif? Gut. Ich bin natürlich mit Star Wars groß worre. is dann vielleicht ach klar, dass mer Import, Rename, dass mer do so e bissje 01 nach Sif. Dass mer do so e bissje, ja, konditioniert is drauf. Gut, jetzt müsse mer die Katze jo noch emol mache. Ja gut, verkehrt is es net. Weil, jetzt müsse mer die Geschichte so oder so, ne? Da kommen wir nicht dran vorbei. Kann ich hier unne noch irgendwas mache? Im OBS? Gut, das hier könne mer jetzt ausmache. Spielesound is an, das brauche mer net. So, nö. Das is einfach unmöglich, was mer da einfach mache. Wie war denn das hier jetzt mit dem hier hingegangen? Das war jetzt erstmal nix. Ah doch, do war die erschte Miet. Die erschte Miet und haut ab. Tschüss. Ah jo, natürlich. Nur für Anlauf zu nemme. Sei uff jetzt. So gfällt mer das, wenn se so ganz loss do rumlaafe und net wisse, wo hin und vorne is. Ah, du, ah ja, stark. Nein! Jetzt komme hier schon wieder zwee uff eemol. Spring weg. Hey, weg. Weg, ich seh nix. Wie war denn das gewese? Wo hab ich mich so verpieselt, wo ich net hinkomme bin? Ja, das is jetzt net ganz gut. Hier geht's hin, also irgendwo. Net, dass uns hier irgendwo nachgelaufe sind, ne? Und kleine. Ja, das is hier irgendwie komplett übersehen. Bin ich irgendwie. Die Weitschichten mal so. So nämlich. So. Mache mer awwer nochmol e neues Save Game. Nochmol spiel ich den Shit hier jetzt net. Okay. Import. Rename. 02 Katzen. Tot. Weiter geht's. Gut. Jetzt mache mer do owwe noch die Pilzköpp. Und wenn's nur is, weil ich Pilze net mag. Also so rein essenstechnisch. Wobei die ach eher so e bissel wie Fliegenpilze aussehen. Die sollte mer ja vielleicht so oder so net esse. Guck mol, ich tu jetzt hier dene ihr Kinnercher kaputt mache und das interessiert die gar net. Ach, der guckt zu mir. Ich hab irgendwie gedacht, wer war dran? Dann haut die immer so rin, ey. Habt ihr etwa gesehen, wie der sich diese Finger geklickt hat? Ja, schön vorbeigehau. Hauptsache, uns der trifft net. Durch de Baum geschlage. Alter, der hat linker und rechter Hake. Ich habe Save Game. Also mit Schild is es schon irgendwie geiler als ohne, wenn ich ehrlich bin. Aber ich geh mal davon aus, parrye wer ich die Faust von denen net könne, ne? Gut. Im No-Death-Run is die Wahrscheinlichkeit ganz so groß, dass mer die jetzt einfach links liege lasse. Okay, es hängt ach e bissje davon ab, was es in dieser Kiste jetzt zu hole gibt. Das muss mer natürlich ach nochmal sagen. Was? Haben mer jetzt gar keine Gefangene? Hole mer das Drachezähnche raus. Und dann tun mer dene schön die Backezähn raus. Bewahre doch nur für drei Claimer oder zwei Claimer, wie auch immer. Boom! Zack! Ja, ihr brauchen ja gar net versuche, zu eurem Babberche zu renne. Zack. Aua. Ja, jetzt so richtig viel Schade macht das aber ach net, wie ich mir das vorgestellt hab, wenn ich ehrlich bin. Ja? Ja, gut, war ja tot. Also in so einem Moment, ne? Stell dir das mal vor, im No-Death-Run, alles gut, musst nur hinrolle und dann machst du de Abgang do runner oder so. Ja, da war schon Spaß. Ja, das is er dann. Ach, der is ach do runner. Ja, ich sag das doch. Scheint aber sehr erpicht drauf zu sein, Schläge zu bekommen, ne? Gott sei Dank war schon in der Animation. 1000. Ich weiß net. Ich find irgendwie so 1000 is e bissje wenig für die. Weil jetzt guck mal, der trifft mich zwei, vielleicht drei Mol, dann bin ich kaputt. Und ich muss hier mit meinem Drachezähnche irgendwie sechs oder siwwe Mol druffschlagen, bis der kaputt is. So find ich irgendwie 1000, also weiß ich net. Irgendwie net so viel. Wo kommen die dann jetzt wieder alle her? So. Noch einer is do. Und du noch ach noch 10 Platte. Aber net so. Geil. Stark. Vorbei. Vorbei. Besser. Komm. Vorbei, komm. Jawohl. Besser. Gut. Gut. Das is natürlich ach net so schlecht, ne? So, was is hier drin? Blaue Glut. Ja, gut. Brauche mer natürlich net. Aber was mer hat, das hat mer. Bleib mal stehen jetzt. Danke. Gut. Sag mal, wo komme dann die ganze her? Wie viel gibt's dann von dene? Ah jo, han ich vorbeigehauen. Bleib doch mal stehen jetzt. Ach, guck mal, der hat ach. So, jetzt hammer, oh, guck mal, der ach. So, wo war dann jetzt hier der Weg zu unserem Ausgang? Ach, das hier sin mer jo quasi herkomme. Dann muss doch hier irgendwo der Ausgang sein, oder? Weil Gut, do hämmer ach wieder alles. So, dann geht's so los. Mache mer hier trotzdem nochmol Safe Game, weil das is so e dumme Passage. Das sin so viel Gegner uff eimol. Import, Rename, 03, Rückweg. Ich lass jetzt mol de Drachezahn ausgerüstet, awwer ich bin mir tatsächlich net so sicher, ob das gut entscheidend is. Antwort is nein. Boom, hat's gemacht. Dann is eener schun mol weg. Hör uff. Das is unfair. Trete macht mer net. Okay. Ach. Nein! Ihr Leute. Das Hehehe hat mich an was erinnert. Do owwe hockt die normale Katz. Ich glaab, von der kriege mer aa noch irgende Ring oder so was. Ey, do muss ich jetzt nochmol lade un gucke, ob mer mit der noch kurz e Schwätzche halle kenne. Is it not so? Valve at Camp my electrovert have. Oh, klar. Well, I can put, oh. Ja. I and Ja, klar. And here. Katzenei, genau. Ich weiß jetzt natürlich net so genau, was der kann, awwer das finden mer jetzt relativ genau. Antworte auf Alvinas Beschwörung. Wenn ich ehrlich bin, kann ich damit jetzt net so viel anfangen. Weise Katze Alvina beherrscht die menschliche Sprache und lebt seit dem Beginn des Zeitalters des Feuers. Sie war eine enge Vertraute von Ritter Artorius und dem großen grauen Wolf Sif. Jo, was soll ich denn sagen? Weiß ich jetzt net. Jetzt tun mer awwer hier das Save Game ersetze. Weil wenn mer jetzt hier draufgehen sollte, hammer auf jeden Fall noch Ja, ne? Dann hammer nämlich auf jeden Fall uns das schon wieder gespart, das Gespräch. Ich muss mol gucke, vielleicht probier ich mol aus, awwer das bringt mer nix. Hier is Sonder, ne? PC umbaue. Aber das is so viel Kabelsalat. Ja. Wenn ich se nur e bissje vorziehe würd, das würd sie dann vielleicht noch gehe vom Kabelsalat her. Einfach, um mol auszuprobiere, ob's besser is, wenn das USB-Kabel kürzer is. Aber ich meine schon. Ich bin mir net sicher, ob ich das jetzt schon mal ausprobiert hab sogar. Ach, die sind schon besser. I've heard all about you. I'm Shiva of the East. Let's teach you the... As there's no time except fight only. That's it. Don't worry. Great. Don't worry. You'll be cool. Hunters. Das ist ein Ding, kann ich das mal ausprobieren. Ja, hier haben wir das mit Titelwunsch. Und hier, das ist dieser Kleriker, der uns die ganze Zeit auf den Sack geht. Warum kann ich den jetzt nicht aus? Ach so. Wie ist denn das? Ja, okay, hoppla. Wenn ich den Eid geleistet hab, greife die mich nimmi an. Das ist natürlich sehr löblich. Ja, der Zauberer, der vorne aa net. So. Jetzt teleportiere mer uns. Hab ich das zufällig auf mein Zettel geschrieben? Ach so. Ich wollt mal ach noch de Ring hole, damit wir lautlos sind. Wie geht das jetzt noch gleich? Hab ich das nicht beim letzten Mal vielleicht sogar schon gemacht? Gemeinde der Villa, ich glaub, ich hab ein YouTube-Video angeguckt. Stopp. An. Erstens könne mer aufleveln. Und eins. So, und zwei. Und dann haben wir 20 Fläschchen. Das dürfte eigentlich nichts schief gehen. Ja, genau, schön durch die Mitte gelaufen kommst du jetzt. Ach, jetzt hat er vorbeigeschossen. Der is so schön durch die Mitte gelaufen und dann genau 11 Zentimeter vorbei. Ja, jetzt getroffen. Sag mal, is der Boge krumm oder was? Ich tu doch do genau druff ziele. Guck mal, ich ziele genau druff und der schießt do vorbei. Was is denn das für e Rotzding, was mer do wieder angedreht han? Der Haufe Geld verkaafen, schießt schief. Hier müsse mer jetzt e bissel aufpasse. Genau. Ja, diese letzte Sichel do, ja, die hasch halt ruckzuck ach nur übersieh. Oder net mehr dran gedacht. Und dann tut, aua! Dann tut's halt aber ach wieder direkt weh, ne? Es is halt wirklich geil. Guck mol, ich schieße hier genau, ziel ich hier druff und der schießt einfach immer vorbei. Jetzt muss ich eigentlich links nebendran ziele. War das beim letschte Mol ach schon so, dass die so scheiße gezielt hän? So, jetzt war so viel Fall. So, was hab ich jetzt geschrieben? Rein. Normaler Weg bis links große Treppe. So, da müsse mer, glaub ich, genau in de Mitte. Könnt jetzt hier demnächst komme. So, jetzt is nur die Frage, hier kommt jetzt grad hier von unten, wo es lang geht. Hier wollen wir natürlich rein. So, der wird jetzt hier schon ein Nodeloch kommen, jawohl. Das war vorbei. Aber hier nicht acht, ne, hier ist der Fall. Ah, hier nicht eh schnell. Hat er jetzt die Fall net ausgelöst? Jetzt müsse mer hier irgendwo runner. So, dann müsse mer hier durchs Fenster. Obacht, do unne is ach noch einer. Na! Wo laaft der dann rum? Tschüss. Tschüss. Guck mol, kann er das jetzt net mol durchziehe, ne? Das is wieder so halbherzig. Halb in de Tod gefall, jetzt tut er do rumlaafe. Kenne mer den e bissje provoziere? Trau dich doch, mach den Schritt. Huch, da. Wird wahrscheinlich eh net viel Punkte gebe. Das is jetzt aber net dort, wo mer hier noch diese Nee, das is net. Oder es is so weit unne, dass mer's net sieht. Das könnt natürlich auch sein. Was natürlich auch wieder geil is, jetzt sin mer hier und ich weiß jetzt überhaupt net, wie mer wieder zurückkomme. So weit hab ich jetzt ehrlich gesagt net gedacht. Also, ich mein, Heimweg mache kann ich immer net, ne? Huch, oder was? Kann doch bestimmt zwei, drei Sekunden. So, neun Stück, noch keiner benutzt. Vielleicht eine. Zack. Mir lässt das hier jetzt keine Ruhe. Dass ich hier kee Sound höre. Wenn ich jetzt hier druff drücke, hör ich dann was? Also mache mer das wieder zurück. OBS. Systemsound. Theoretisch hammer doch hier ach die Focusrite-App. Focusrite Control. Vielleicht kann mer dort irgendwas einstelle. Output Routing. Monitor Outputs. Line Output un Loopback. Aha. Das hat jetzt noch kee Verbesserung gebrung. Was is das hier mit dem Loopback? Irgendwie teste kann mer das jetzt wieder net, ne? Output. Monitor Output. Ich mein, gut, do hab ich jetzt ach so eigentlich nix dran geännert, ne? Warum sollt jetzt irgendwas verstellt sein? Das macht ja eigentlich ach wenig Sinn, wenn mer mol ehrlich is. Aber ja. Kee Ahnung. So, wahrscheinlich müsst ich halt einfach mol neu starte. Aber das is jetzt grad ungünstig. So, mir müsse jetzt aber irgendwo hin teleportiere un ich weiß natürlich net, wohin. Altar der Grabes. Was is das? So. Oh. Aber warum kann ich mich jetzt hier hin teleportiere? Ich mein, hier gibt's ja eigentlich nix Besonderes. Oder hab ich hier irgendwas verpasst? Ich weiß net, das is jetzt halt, keine Ahnung, ich find das jetzt wieder so richtig beschissen, dass ich jetzt hier irgendwie hin teleportiere kann. Aber jetzt an so Leuchtfeuer, wo mer eh hin muss, das geht natürlich net. Katakomben der Giganten. Das hier is alles Anor Londo, welches ach so was, ne? Anor Londo kann ich zu drei Dinger teleportiere. Die Kristallhöhl müsse mer ach net. Ja, ich frag mich grad echt, ob mer am sinnvollste zum Feuerbandschrein gehe. Dann an de Drache vorbei. Dass mer quasi von der Seit, von der Brück her wieder dort reinkomme. Irgendwie so Fürsteseele-Ding hammer net irgendwie zufällig gefunde irgendwo, ne? Nö. Ja, also net. Ich Ich glaub tatsächlich, das is der schnellste Weg, aber auch selbst dann weiß ich halt wirklich absolut überhaupt net, wie ich dort drin jetzt wieder laufen muss, damit ich zu diesem Brückche komm und zu dieser Nebelwand. Das is halt aa wieder so was, ne? Also, ich muss hier jetzt quasi. Oder ich müsst halt nochmal unne durch den Bezirk, der, also hier unne durch das, wo unner Wasser war, ne? Aber do weiß ich halt de Weg auch net mehr. Hier weiß ich den so grob, ne? Aber ich bin halt net sonderlich erpicht drauf, die ganze Sache noch net zu klatschen. Die Frage is, kann ich an dene einfach vorbeirennen? Oder warten? Machen wir mal Folgendes. So, verursacht keine Geräusche. Und Schutz vor Entdeckung. Das dürfte mer eigentlich beim Laufe jetzt so direkt kee Krach mache. Gut, beim Renne jetzt vielleicht schon, das war echt net so gut. Da ich jetzt quasi ohne Headset spiele, ich hab's zwar uff, eigentlich könnt ich es auch abziehe, wenn ich ehrlich bin. Ich nehm schon mal gar nichts mehr. Kann ich das jetzt auch net verifizieren? Nur, dass ich ein Aufnahmen Hey. Es hieß, da schützt sich vor Entdeckung. Machen Sie mich nicht schwach. So, genau, jetzt sind wir hier drin. Und auch hier drin hab ich überhaupt keinen Plan, wo es lang ist. Sind wir nicht hier irgendwo lang gelaufen? Und dann. Ja. Los nochmal. So, jetzt können wir hier irgendwo noch was trinken. Weiter geht's. Warum können die mich alle grad doch sehen? Da hätt ich ja net mei neue Schüche anziehen müssen. So, jetzt muss ich aufpassen, dass ich hier net irgendwie Abgang mache. Dann, zack, das. Ey, jetzt hört mal auf. Ja, da steht noch einer. Ah, wo ist jetzt die Nebelwand? Wo ist die Nebelwand? Einfach, wir gehen jetzt einfach drin. Dann können die uns hier schon irgendwie angreifen. Dann rüste mer hier. Was rüste mer dann aus? Erhöht maximale Ausrüstungskraft. Verstärkt Balance. So, außerdem brauchen wir ermöglicht Abgrundschreiten. Oh ja. Och nö! Bleib doch mal fort, ihr Drecksviecher. Gehen wir mal rein, dann starten wir zwar wieder vor der Nebelwand, Aber dann hab ich vielleicht kee Aggro von dem ganze. Warum müssen die mir jetzt auf de Sack gehen? Ich will doch einfach nur jetzt in Ruh mei Ring wechsle, Save Game mache, dann hier reingehe und Gegner klatsche. Mehr will ich doch eigentlich nicht. So, jetzt hier den Wolfsring noch wegmache durch den Habe sei Ringelche, dass mer hier vernünftig rolle könne. Raus. So, jetzt brauche mer hier auf jede Fall. Ah, okay, pass uff, jetzt könne mer hier Four Kings. Ja, komm, mir importiere nochmol. Jetzt Rename. Four Kings. So. Jetzt gucke mer mol, was hier passiert. Was kriege so hell hier? Bleib du mol stehn jetzt! Wie, kann ich den net treffe oder was? Ich bin mir jetzt irgendwie net so sicher, ob das so oder uns noch irgendwas fehlt. Weil ich hab hier jetzt quasi net so richtig viel Schade gemacht, ne? Ach Gott, an dem Leuchtfeuer war ich als letztes. Ja. Ja. Bei de erschte zwo hab ich schon Schiss gehat un hab gedacht, ja, is grad so gut gegange, mir sin noch net unne. Ja. War wohl noch was im Weg, ne? Ach. Ich will halt dann irgendwie schnell weiter, dass die scheiß Geister mir do jetzt wieder net die Arsch ufreiße. Jetzt tun mer hier nur noch, wenn mer eh schon hier sin, vielleicht sin mer hier schnell genug. Ah, falsches Mensch. Ach, wieder. Ja, ich muss halt sagen, das ist schon geil, ne? Nein! So, einer is fort. Das is schon gut. Trinke mer noch schnell was. Mer hat halt überhaupt kee Einschätzung, wie weit mer do jetzt noch weg is von dem Knallkopf. Ich hab irgendwo ach gelese, die sin irgendwie anfällig für irgendwas. Ich weiß nur jetzt net, irgendwie was, is klar. Au! Ja, fick dich doch! Ich will einfach mehr Schade mache. Ich bin mir nimmi sicher, war's Feuergel, dass se irgendwie so bissje allergisch sin. Nee, das, dene Tab nemme mer net, dene kenne mer nemme. DS1 Four Kings. Ey, jetzt mol ohne Scheiß. Derjenige, der sich beim iPhone überlegt hat, neber es Eingabefeld direkt die X-Taste zu mache, um die Eingabe zu lösche, der war echt bekloppt. Bei jedem annere fucking Handy oder Medium is es so, dass dort nebedran das Knöpfche is, um's wegzuschicke. Nein, hier is es Eingabe lösche. Ja. Nee. Also vielleicht steht do was, aber ich hätt jetzt irgendwie erwartet, do steht irgendwie Weakness oder sowas. Und dann hätt do direkt gestanden Feuer oder irgendwie, keine Ahnung, oder Blitz oder was auch immer. Is hier aber net der Fall. Also von daher ignoriere mer das. Jetzt tun mer mo e Versuch mache mit dem Drachezähnche, oder? Uh, jetzt muss ich nur überlege, wie ich schnell genug die Waff wechsle, ohne hier jetzt von den Geister wieder der Arsch aufzureißen. Am besten is, mir renne ganz runner, vielleicht. Ich weiß nicht genau, wie schnell die sind. Aber vielleicht bin ich dann schnell genug, um in Ruhe die Waff wechseln zu können. Ich weiß auch net, ob die jetzt so weit mir nachgeflogen kommen. Ja, sieht net so aus. Gut, dann kann ich auch net so teilnehmen. Kann ich jetzt noch aufmachen? Der is noch weit weg, der is noch weit weg. So weit weg is er jetzt ach mol wieder net. Ja, uff. Ich weiß net, was es is, aber es sieht scheiße aus. Was war das dann jetzt für e Aktion? Ja, du siehst halt net, wie, hast du überhaupt kee Idee, wie weit der jetzt weg is oder net weg is. Bringt was. Bin schneller. Nein! Ich will grad hinter den rolle. Was macht denn der do? Ja, zieht die gar net so knapp, wie ich befürchtet hab. Was? Ja. Ey, das is so schlimm, dass du so wenig also Tiefenwahrnehmung hascht, dass du weescht, wie weit du weg bisch von dene Viecher. Load. Könnt mer natürlich mei Waff ach so e bissel unscharf draus mache, awwer ich bin mer net sicher, ob net Feuer vielleicht sogar besser wär. Gut, sage mer so. Kunstharz wird's mit Sicherheit net verschlechtere. So. Gut, des brauche mer jetzt grad net. Tun mer mol, hän mer ach irgendwas für Feuer? Kunstharz hän mer, awwer jetzt feuermäßig hän mer nix, ne? Gut, Feuerbombe, ja. Des stimmt. Solle mer mol een ausrüste? Äfach mol so zum Ausprobiere. Dann kenne mer e bissel rumexperimentiere. So, wo is der Kolleg? Ja, zu weit weg gewese, ne? Immer zu weit weg, des gibt's doch net. Oh, ich seh nix. So, jetzt noch was trinke. Noch was trinke. Ich seh doch nix. Och. Ah, der tut mir Menschlichkeit entziehe, ne? Gut, ich hab jo genug. So schlimm is das jetzt net. Awwer ich hatt jetzt net das Gefühl, als wär Kunstharz jetzt so der richtige Gamechanger. Es hat schon e bissel mehr gezeppt, das muss mer sage, awwer es war jetzt aach net so, dass das jetzt irgendwie brutal mehr gewes wär. Gut, mer könnt natürlich noch e anneri Rüstung anziehe, klar. Tja. Ich probier jetzt mol noch Feuerbombe aus. Un so, wie schwer is dann hier der Riesehelm? Ach, guck mol. Havel 7,5. Ah, 6,3. Der is jo dann doch schon e bissje. Günstiger, so gesehen. Ja, ich weiß net, das mit dem Kunstharz war vielleicht doch net so verkehrt, ne? Und die Rüstung, die bringt jetzt so viel ab. Tja. Also ich kann mich auf jeden Fall drehe und wende, wie ich will. Die ganze Geschicht is jetzt noch net so safe, dass ich sagen würd, ja, is kee Thema, so en No-Death-Run, geh mer an. Cool. Ich hab's ja noch net gepackt. Aber selbst wenn ich's jetzt packe würd. Wär das net so. Tja, dann klatsche mer uns do wieder Dings druff. Und jetzt nur noch vorneweg die Wenn mer jetzt do unne eh sin, dann kennt ich jo aach noch de Wolfsring ausrüste. Oder sterb ich jetzt? Ah. Ich hab gedacht, ich brauch ne nur zum Runnerspringe. Was soll ich sagen? Der Abgrund hat dich verschluckt, jo. Ja. Dann. Ach, was bin ich froh, dass ich hier Save Games mache kann. Stellt euch mal vor, ich müsst jetzt hier dieses Trainingsgedöns mache ohne Save Games. Boah. Geht ich das überhaupt nicht machen, ohne Scheiß. Dann würd ich eher hier, was weiß ich, Clair Obscur oder wie das heißt, noch spiele. So, oder hier, ich hab jetzt irgendwo gesehen, wie man theoretisch Bloodborne auf dem PC spiele kann. Das heißt, es is jetzt eigentlich ach schon klar, was das nächste Projekt wird. Bloodborne. Oh, hau du. So, wo is er? Ey, ich hab doch genau vor dem gestann. Stark. Hat schon sich gelohnt, das Trinkgeld. Ach, verreck doch jetzt einfach. Sag mol so, wenn der mich so trifft, ne, so richtig viel Schade macht der doch eigentlich gar net. Och, ich war noch net emol an dem, do hat er mich einfach an sich gezogen, so herangebeamt. Wie so Magnet, ey. Noch e Schlag, komm. Trink was. Trink schneller. Quatsch der Goldharz druff. Aua. Weg. Trink was. Schneller. Och, bis der immer aufsteht. Wie so e aldi Oma, ey. Ohne Scheiß. Also jetzt mol so rein von der Sache her, das Wolfsharz bringt schon was. Und wenn mer mol an dem dran sin und der uns trifft, das is eigentlich gar net so schlimm, weil der zieht uns jo net viel ab. Aber grad dieser erste Schlag, der is halt extrem nervig, weil der zieht schon einiges ab und das is halt so extrem schwer zu beurteile, wie weit ich jetzt von dem weg bin. Und das is so e bissje die Hauptproblematik, weil ich dann ach net weiß, wann ich irgendwie rolle und mache muss. Goldherz hier. Ah, dann wollte sie erscht noch mache. Ja. Is halt die Frag, kenne mir do mit em Boge druff schieße und den irgendwie vergifte? Das geht wahrscheinlich net, ne? Ja, natürlich tut er mich jetzt wieder knutsche und umarme. Komm, steig uff jetzt. Trink was. Und noch was. Wo is der anner Kolleg? Bin ich halt einfach geizig. Jetzt haut der ab! Renn weg. Ey, dieses fucking Umarme, das geht mir sowas von uffs Knerzche. Steig uff jetzt. Trink was. Du musst schneller trinke. Trink was. Noch was. Wollen wir noch eine? Ich mein, theoretisch, ne, wenn du an die läufst und dann hinner die gehst, dann geht's einigermaßen, dann treffe se dich net so oft. Also selbst wenn se dich treffe, die ziehen jetzt erscht noch gar net so viel ab. So, wie komme mer jetzt zurück? Okay. Aufsteigen, Vitalität. So, jetzt is aber jetzt so das nächste Problem, dass ich natürlich jetzt net weiß, wie's überhaupt weitergeht. Jetzt hammer das Sith gemacht, mir han die Kings gemacht, mir han de Ring. Was hammer gemacht? San Gwendolin weeß ich ach net so wirklich, was für e Gegner das is. Hier, Vorkehrungssack. Also, ich würd vielleicht nur so e paar Altlaste mache, und zwar diese Burg, wo dieser Drache is. Is nur so e bissel die Frage. Ah ja, do unne müsse mer ach noch weitermache, ne? In diesem Lavagebiet. Mir gehn mol hier in Gemeinde der Untoten. Weeß ich do, wie mer gehe müsse? Wenn mer den Weg zurückgehn. Nee, weeß ich tatsächlich net. So, jetzt könnte mer hier theoretisch den Shit hier anziehe. Und mal gucke, ob das tatsächlich was bringt. So, hier hammer noch irgendwo am oberen Ende einen ein Phantom. Und hier unne die zwo Titanit-Dämone, die stehn halt ach noch irgendwie uffm Plan, ne? Das Problem is jetzt halt so e bissje an der Stell, ich weiß jetzt gar net so aus'm Kopf, wie mer hochkomme Kenne mer einfach hier hochgehn vielleicht? Also nach hoch. Ah, doch, ich weiß es. Unne is doch der Aufzug. Ah. Den Shortcut hammer doch extra freigeschaltet. Boom. Stopp. Ja, ich trau mich net, noch weiter zu gehen. Ich hab do immer Schiss, dass ich do zwischendrin runnerfalle, ne? Okay, dort is der. Ich weiß halt net, wo genau der jetzt is, ne? Scherbe nemme mer mit. Was liegt denn do? Kann mer das insammle? Bevor ich das jetzt untersuche, wenn ich das untersuche, komm ich dann wieder no Anor Londo. Dann mache mer also erscht mol Save Game, weil do will ich jetzt net hin. Import. Test. Fortfahren. Könnt ich mir tatsächlich aber vorstellen, dass ich dann wieder no Anor Londo gebeamt werre. Ja. Und dann hole se mich jetzt hoch und setze mich hier ab und wenn ich dann unne hochlaafe, dann tun se mich angreife. Das ergibt ja ach net so viel Sinn, ne? Dann löse mer das. Gut. Hier owwe war, glaab ich, der Riese. Okay. Hä? War der net ewe noch unne und hat quasi Sache uff mich werfe wolle? So, jetzt is aber guter Rat teuer. Ah, genau, do unne war's entlang. Jetzt weiß ich's wieder. Jetzt weiß ich's wieder. Nee, wart, hier aber net. Wo is das? Ah, hier is, ah, genau, okay. Ich muss noch hier eins runner. Hier, die Ebene. Dort würd ich gern hin. Is aber jetzt so e bissel die Frage, wie komme mer dort hin? Ja, indem mer do runnerfalle, ne? So. Haut der do druff. Ach, und saufe kann der aa. Gut. Ees hammer. Und jetzt müsst hier, wenn mer hier lang geht, glaube ich, dann irgendwo dieses Phantom komme. Hat gedacht. Keine Ahnung, ob das stimmt oder net stimmt. Jetzt hammer die Kapp do, die hängt aa bissel uff halb acht, ne? Aber hier owwe war mein Mensch aber aa drin. Ja, stark, Junge. Hab ich den Parry gesieh, allebei. Ich hab gar net gesehn, dass der so Parry-Shield in der Hand hat, so kleines. So, Hutze Grutze. Test. Undead Parish, do is ach noch, glaub ich, irgendwo e Dark Knight, den mer noch mache müsse. Aber do wüsst ich halt ach überhaupt net mehr, wo der sein könnte. Wie war denn das jetzt? Hier is mer, glaub ich. Spaziergang. Zu langsam, Kollege, zu langsam. Ah, so geil, dass ich jetzt weeß, wie mer schnell die Leiter runnerkommt. Ey, Leut, so geil, ey. Also hier ware mer meines Erachtens noch net. Okay, gibt's hier was? Göttlicher Segen. Weiß ich jetzt net so genau. Seltener Ring der Opferung. Das Einzige, was jetzt interessant ist, ist dieses göttlicher Segen. Vollständige Regeneration der Statuswerte. Na gut. Weiß ich jetzt net, ob mer das unbedingt braucht. Ich tendiere jo eher zu nein. Was? Ricards Degen. Ach, das war der Ricard. Das war der Degen. Also, ja, den sollte mer, also den musste mer platt mache, der Richard. Also, Ricard. Guck mol, kee Wunner, dass ich so leise bin. Ich laaf ja ach barfuß. So, jetzt. Pfeile hämmer dann noch am Start. Was is denn das hier? 75 is jetzt natürlich ach wieder net die Welt. Was macht unser Bogen eigentlich? Langboge plus 7, Kompositboge plus 6. Könnt mer den vielleicht ach noch e bissje ufleveln? Jetzt hab ich gar kee Luscht, do jetzt rumzuschnappe. Nemme mer einfach nochmol so Heimkehrknöchelche. Müsste mer eigentlich beim Schmied rauskomme. Waffe verstärke. Eine große Scherbe fehlt uns da. Könne mer hier aber net kaufe. Rüstung verstärke. Was verstärkt die da? Kann ich aber nicht. Los mal. I'll be seeing you then. Be careful. Ja, gut. Da würd ich sage, teleportiere mer uns mo zu de Tochter vom Chaos. Un dann gehn mer runner. Wenn mer de Weg finde. Un dann mache mer beim nächste Mol hier weiter, ne? So einfach is das halt. Zack. Das könnt mer jetzt theoretisch noch entfache. Ich weiß nämlich jetzt net so genau, wann mer hier, also wann hier das nächste Leuchtfeuer theoretisch käme. Ah, wart. Hän mir net so Fürsteseele? gesammelt. Ich glaub, jetzt is hier. Das gucke mer uns jetzt mol noch mol kurz an. Seele vom Sif. Große Seele. Is das bei Schlüsselbereich dabei? Fürstenseele. Ja. Aber die heißt, glaub ich, irgendwie Feuerhüterseele, was mir brauchen. Gut, ihr Leut, also, hier geht's am, also am Montag net, am Montag kann ich net, aber am Samstag geht's hier weiter. Nee, am Samstag kann ich ach net. Shit. Also ich muss mol gucke, vielleicht kann ich's einrichte, am Montag e bissje früher zu streame. Dann könnt mer am Montag mache, weil am Montag bin ich net da und am Samstag bin ich ach net da, bin ich uffm Geburtstag. Ja, müsse mer mol gucke, aber irgendwann demnächst bin ich wieder do, ne? Ihr müsst halt einfach mol e bissje im Auge behalle, wann hier die Benachrichtigung kommt, dass ich online gehe. So sieht's aus. Also, bis denne, ich wünsch euch e schöner Sonntag, e guter Start in die neue Woch und wir sehen uns dann demnächst wieder. Bis denne. Ciao.